Świat się śmieje, czyli co kraj, to obyczaj. Śmiejemy się z sąsiadów, stereotypów polityki. Trzeba jednak uważać, jaki żart opowiadamy i komu. Japończyk, słysząc sprośny, nieprzyzwoity dowcip, może poczuć się zakłopotany. Włoch nie zrozumie absurdalnych kawałów Duńczyków. A Irlandczykom nie spodobają się niestosowne żarty na temat papieża. Pamiętajmy, że im większe różnice kulturowe, tym opowiadanie dowcipów bywa trudniejsze. Dlatego trzeba umieć wyczuć, jakie poczucie humoru ma nasz rozmówca, żeby go nie urazić lub nie ośmieszyć siebie. W myśl zasady. To, co bawi jednych, innych może oburzać. Na całym świecie ludzi śmieszą zupełnie inne rzeczy. I tak Amerykanie najchętniej kpią z głupoty innych, pod warunkiem, że kawał ich nie dotyczy. Francuzów najbardziej bawią historie absurdalne i niedorzeczne, z kolei Anglicy uwielbiają błyskotliwe, wyszukane gry słowne. Zaskakujące jest to, że Niemców, którzy bywają postrzegani jako naród o najcięższym poczuciu humoru, potrafi rozśmieszyć prawie wszystko. Oczywiście nie każdy żart będzie bawił w równym stopniu. W związku z tym musimy być ostrożni, opowiadając dowcipy o seksie, religii czy mieszkańcach innych krajów, gdyż mogą one zostać odebrane jako seksistowskie albo rasistowskie. Jednym słowem nietaktowne. Nigdy nie wiadomo, co okaże się tematem krępującym lub z czego w danym kraju nie należy żartować. W tym przypadku warto delikatnie zbadać, gdzie leży granica. A te bardzo łatwo naruszyć w Japonii, opowiadając niewybredny kawał. Nasz odbiorca nie dość, że będzie zakłopotany, to może być oburzony, że w ogóle coś takiego usłyszał. Z tego typu żartami, dla niektórych niesmacznymi czy grubiańskimi, mogą mieć również problem pruderyjni Amerykanie. Najbezpieczniejszym zagadnieniem wydaje się polityka. Wszędzie na świecie rządzący są postrzegani niemal tak samo. Jako skorumpowani i kłamliwi, nic więc dziwnego, że szydzimy z nich w zasadzie identycznie, zmieniają się jedynie nazwiska. Uwielbiamy demaskować stereotypy narodowe, a robimy to tym chętniej, jeśli żartujemy ze swoich sąsiadów. Hiszpanie bardzo lubią dogryzać Portugalczykom. Ale jeszcze bardziej własnym rodakom, szczególnie docinają katalończykom, których uważają za skąpych. Natomiast mieszkańcy Ameryki Południowej naśmiewają się z argentyńskich mężczyzn. Z kolei w północnej Europie Duńczycy dogadują Szwedom, wyśmiewając ich skłonność do alkoholu i podróże promem do Danii. Finowie zaś uwielbiają naigrawać się ze Szwedów, ale najchętniej drwią z samych siebie i trzeba przyznać, że humor im dopisuje.